Merhabalar. Çukur'da finale doğru giderken heyecan artıyor. Biz de her sene olduğu gibi bu sene de farklı bir sosyal sorumluluk projesiyle karşınızdayız. Tema Vakfı işbirliğiyle doğa nefes alsın diyoruz ve 50 bin ağaçlık bir çukur ormanı hedefliyoruz. Siz de 3464'e bir SMS atarak Çukur Ormanı'nda bir fidan sahibi olabilirsiniz. Doğa nefes alsın.